Nā pure hau te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Te ʻōroʻa nō te here ʻei taiʻo mahana faufaʻa roa i roto i te matahiti, nō te mau fare toa e te feiā hoʻo tiare. I te mātete Māpuru a Paraita, te rōti ʻo tei tere maitaʻi i teie mahana, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. I te 17 nō Fepuare, e ō tātou i roto i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina, e te taipe o teie matahiti ʻāpī ʻo te puaʻahorofenua ahi ia, arataʻihia te mau ʻohiparaʻa e te tāʻatiraʻa Sini Tang, rau te mau faʻanahoraʻa ʻo tei tārenahia nō teie matahiti, mataʻihoraʻa nō tātou tei tono-roa-hia atu i te ʻāua o te fare pure Kōti, e ʻo tā tātou e fāriʻi mai i roto noa ā te maiti. E i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, i te ʻāvaʻe tiura i muri nei, tupu te tītiʻaraʻa o te mau pupu e amo i te roʻo o Pōrīnetia nō te heiva tūʻaro Pātitifā i roto iho ā i te tuhaʻa nō te vaʻa ʻInitia, toru mahana i faʻataʻahia nō teie mau faʻaineineraʻa. E iritiraʻa rā i teie nei veʻa nā tātou, te parau ia nō te rāʻau taʻero cocaïne. Piri i te piti tane e te ʻāfa tei haru faʻahouhia e te nuʻu moana i niʻa i te hōʻē pahi nō Rapa tei tere mai nā roto i tō tātou ʻōtiʻa moana. 100 ʻāfata cocaïne tei ʻitehia mai i niʻa i teie pahi, e noa atu e ʻere teie rāʻau taʻero i te ʻōpuahia i te tāpihoʻo i ō tātou nei, te vāhi peʻapeʻa rā, mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, 11 tane e te ʻāfa rāʻau taʻero cocaïne ʻo tei haruhia. Tōna auraʻa, tē faʻaʻohipahia nei hoʻi te feiā tāpihoʻo rāʻau taʻero i tō tātou ia mau ʻōtiʻa moana, nō te haʻapono i teie mau taʻero i roto i te tahi atu mau fenua. E mai tei faʻahitihia atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, te 14 nō Fepuare, te taiʻo mahana ia i faʻataʻahia i roto i te ao tāʻatoʻa nei, nō te faʻahanahanaraʻa i te here. E mai te mea rā ʻua riro teie taiʻo mahana ʻei māpuhiraʻa aho nō te ʻimiraʻa faufaʻa a te mau fare toa e te feiā hoʻo tiare, e taime atoʻa rā nō te feiā tātaʻitahi i te faʻaʻiteraʻa i tō rātou here e te faʻatura i tō rātou mau hoa, ʻaore ia i tō rātou mau metua vahine. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Tauhiti Tauniua Musan. Aujourd'hui, on est le 14 février et on s'est acheté des roses entre copines. Nō te ʻōroʻa o te here, tei piʻi iho i tōna mau hoa, tō Meari faʻahanahanaraʻa i teie taiʻo mahana. Inaha, mai te mea rā e faʻariro-noa-hia na te 14 nō Fepuare ʻei ʻōroʻa nō te mau hoa here, eʻita atoʻa vetahi haʻamarirau nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou turaraʻa i te tahi atu mau taʻata. Faut aussi fêter juste avec. Nehenehe atoʻa e faʻahanahana i te ʻōroʻa nō te here i pihaʻi iho i te mau hoa, nō ʻō nei e mea faufaʻa aʻe te hoa i te hoa here. Très important. Il y a toujours pas assez pour prouver. E tae nā vai hōʻē noa pupa tiare nō te faʻaʻite i te fāito pūai o te here. Hōʻē pupa tiare nō tōʻu ia metua vahine, e te tahi nō tāʻu vahine. ʻOutou e te mau taureʻareʻa, ʻeiaha roa atu e haʻamoʻe i te parau o te metua vahine, ʻo ʻoia te vahine mātāmua roa i roto i tō tātou māfatu. Qu'une seule vie. La Saint-Valentin, pour moi, c'est Nō ʻō nei, e mahana teie nō te here, te hau e te ʻoaʻoa. Noa atu te ō o te pupuhia, te mea faufaʻa, te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoe here. Le geste qui compte. Mai te mea rā ē, e 200 te mau rāveʻa nō te faʻatae i te tāpaʻo nō te here, i te mātete Māpuru a Paraita, ʻo te tiare te tāpapa-rahi-hia. Te rōti hoʻi rā, te ʻuteʻute e te ʻuoʻuo, te rahiraʻa e mea poroʻihia mai te ara mai, nō Papa Maui Tauhiro, te mau tiare nō te fenua ʻo tāna e haʻafaufaʻa nei. Iāʻu nei, ʻaita roa e tata te rōti, ʻo rā mai ʻo tāʻu tiare māʻa parau nō te fenua nei. Tāʻu hoʻi tiare tanu, tāʻu e hāmani ia te rāveʻa. E ʻama atoʻa hoʻi mata te taʻata. Taʻa ʻē rā atoʻa roto, hōʻē rōti, hōʻē tauatini tārā, teie, e 2000 tārā, te mea, 10 tō tiare roto. Te popaʻa, te haere mai nei rātou, ʻohi, e parau feiā paʻari. Nō reira, Homa, ʻua rau te huru nō te faʻatae i te tāpaʻo nō te here i tō tātou mau hoa, ʻōpū fētiʻi nei. Te mea pāpū rā, te here i te mau mahana atoʻa, e tiʻa e ʻia faʻahanahanahia. E nō teie mahana taʻa ʻē nō te here, ʻua hinaʻaro te faʻatereraʻa o te ea i tōna pae e haʻapūai i te parau nō te ārairaʻa i te maʻi heʻa mate. Maʻi teie ʻo tē ʻuʻana noa ra i tō tātou nei fenua, i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻAutumaoro, hōʻē rururaʻa haʻamāramaramaraʻa ʻo tei faʻatupuhia, Mere Teato, Sophie Gebel. I te tuaturu nō Punaʻauia, tē uiui nei te mau piahi i roto i te aroā. Toro atu i tō rātou manemane rima nō te hōʻē hiʻopoʻaraʻa. ʻIritihia te tahi toto, hōʻē miniti tīaʻi, e matara mai te faʻaotiraʻa. Maʻi tirotiro iho ā ra i ʻore ānei, ʻaore rā, ʻaita. Du coup, j'ai prélevé donc un petit peu de sang au bout de son doigt. Donc... ʻUa ʻiriti mai au maʻa vāhi iti o tōna toto, i te reira iho taime e matara mai ai te pūʻohuraʻa o tōna hiʻopoʻaraʻa, e ui atoʻa atu vau te tahi mau uiuiraʻa i niʻa iāna, mā te tāpeʻa atu teie parau i roto iā māua. Teie ia te tiʻaturiraʻa nō te hiʻopoʻa maitaʻi e nō te tauturu atu iā rātou. Relation de confiance pour au mieux te dépister, au mieux te conseiller, tout simplement. I te tahi mau taime e nehenehe te faʻaotiraʻa e faʻaʻite mai e maʻi tō vetahi. E piti toma te matara mai, mea huru fifi riʻi nō te faʻaara i te reira taʻata. Quand tu vois le point. ʻIa ʻite anaʻe ʻoe nā moti e piti, e taui roa tōna hōhoʻa, i te haʻamataraʻa mea fifi roa, terā rā e tiʻa ʻia rave rūhia tōna parau. Vite une bonne prise en charge. Noa atu ʻua māramarama te rahiraʻa o te mau piahi, tē vai ra vetahi ʻaita e haʻapaʻo ra te mau peho haʻamāramaramaraʻa. Mau piahi e haere mai e uiui, ʻaita rātou e haʻamā nei, tē vai noa ra te tahi i roto ia rātou e haʻamā, e taiā atoʻa. ʻAita ia rātou e taʻa maitaʻi ra te ʻohipa e ravehia ra e mātou. La cause de la prévention. I roto i te mau aroā o te tuaturu, faʻataʻahia te tahi mau ʻāfata ʻōpereraʻa vehi tāharahara, te parau ʻa pāruru iā ʻoe. E mea faufaʻa roa nō tō mātou ea, e tō vetahi pārururaʻa nā mua roa. ʻUa tae te tahi mau taime ʻaita te mau tāne e fāriʻi e ʻoʻomo i te pūʻohu ʻāpini, ʻaita vau e fāriʻi iāna, e ʻita roa atu. C'est hors de question. Haʻamāramarama, hiʻopoʻa, haʻamatara te reo, i mua i te hoʻiraʻa mai te maʻi heʻa mate, e tītauhia ʻia faʻatupuhia te taime ārairaʻa, i roto iho ā ra i te mau tuaturu. E mai Punaʻauia, haere roa tātou i ʻArue. ʻUa faʻahanahana te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tamuera Raʻapoto i te 25raʻa o tōna matahiti. Fare haʻapiʻiraʻa teie ʻo tē tūraʻi nei te mau piahi e ʻia faʻaʻite mai rātou i tō rātou ʻaravihi. Te tumu ia, e mea rahi te mau tāpaʻoraʻa iʻoa nō te faʻaō atu i roto i teie nei fare haʻapiʻiraʻa. Noa atu ē, e mea iti roa te mau pārahiraʻa, mai tei haʻapāpūhia mai e Daniel Ponia, peretiteni tahito teie nō te tōmite faʻatere o te fare haʻapiʻiraʻa Porotetani, uiuihia e Sam Teinaʻore. Haʻamauraʻahia te fare haʻapiʻiraʻa, nō te hōroʻaraʻa ia i te mau tamariʻi, te mau piahi, i te haʻapiʻiraʻa e tano ia rātou, nō te haʻapaʻariraʻa ia rātou, nō tō rātou ananahi, nō te haere mai hoʻi ra e faʻatere i tā tātou ʻĒtārētia, faʻatere i te fenua atoʻa, te reira te manaʻonaʻoraʻa i terā tau, haʻapaʻari i te fare haʻapiʻiraʻa, nō rātou iho, e nō tō tātou huiraʻatira. Vaiiho ra tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, teie ia tuʻirimaraʻa parau faʻaau, i rotopū i te mau fare moni o te fenua nei, te pū neneʻiraʻa moni, te IOM, tae noa atu i te tōmitera teitei. Parau faʻaau teie nō te taʻotiʻaraʻa i te mau tarifa e faʻaʻohipahia nei i te mau fare moni, te auraʻa nō te hōʻē roaraʻa e toru matahiti, mai te matahiti 2026 tae atu i te matahiti 2028, eʻita te mau tarifa o te mau fare moni e maraʻa i niʻa i tā rātou mau tuhaʻa ʻohipa mātauhia i te tute, ei hiʻoraʻa te tiaʻauraʻa i te ʻāfata moni, te ʻaufauraʻa mā te faʻaʻohipa i te tāreta moni, e tē vai atu ra, e te mea faʻahiahia atoʻa atu, te tāmoni ʻore raʻa i te faʻaʻohiparaʻa i te natireva, nō te mau ʻohipa e hinaʻarohia i te fare moni, teie mai te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu mai roto mai iā Régis Chang, te faʻatere ia nō te fare moni Socredo, uiuihia e Nicolas Perez, tōna rā mau manaʻo, hurihia mai e Aroma Teriʻi-te-Hau. E rāveʻa te reira nō te hoani o te fenua, i te fānaʻo i te hōʻē fare moni i te natireva. Rāveʻa i te fatu i te hōʻē tāreta. Rau te mau ʻohipa tāmoni ʻore, nehenehe rātou e fānaʻo mā te faʻaʻohipa i te natireva. Nehenehe rātou e ʻaufau tā rātou parau ʻaufauraʻa, ʻaufau te uira, te niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻaufau nō te mau ʻohipa o te oraraʻa. Rāveʻa teie fare moni i niʻa i te natireva, i te ʻaitaui i te mau parau huru rau e te hoani. Rāveʻa atoʻa i te faʻaʻōhie i te oraraʻa i roto i te mau tahamotu. ʻAita e fare moni i te mau vāhi atoʻa. E tauturu i te mau hoani, mā te faʻaʻohipa i te rāveʻa o te natireva pāruruhia. Terā hoʻi mai ʻua tae atu ā te taime nō te faʻahiti e te ʻiriti tā tātou nei ʻapi māʻitiraʻa, ʻāpoʻoraʻa ʻoire. I te ʻoire pū, i te fare pōteʻe o te fare ʻoire tō Rémi Briand, upoʻo arataʻi i te tāpura papeʻete nā mua roa i te tātararaʻa mai tāna mau ʻōpuaraʻa. Te ʻārutai mareva, te uʻi ʻāpī, te tūʻaro, te ārairaʻa i te rāʻau i te ʻavaʻava taʻero, te pārururaʻa, tiʻa teie ʻo tei vau atoʻa nā mero e 35 i niʻa i tāna tāpura. I rotopū ia rātou te tāvana tahito ʻo Michel Buillard, i te reo o Rémi Briand, hōʻē noa hatuaraʻa nō teie māʻitiraʻa, Mataihoraʻi te mau tātararaʻa. Gouverner une capitale, ce n'est pas faire rêver un soir, c'est tenir une ville pendant 6 ans. Maha ʻāvaʻe noa Rémi Briand i roto i te faʻatuhaʻaraʻa, 38 matahiti te ʻohiparaʻa i te fare ʻoire nō Papeʻete, e te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Nō te ʻāvaʻe fepuare i maʻiri te faʻaotiraʻa i horo atoʻa ʻoia. Torohia e te tāvana Michel Buillard, ʻua matahiti hau i te fārerei e te faʻaroʻoraʻa i te manaʻo nā huiraʻatira e 27,000 hau o te ʻoire nei. Mai reira, ʻua matara mai teie nā ʻaveiʻa e maha nei, ʻoire mā, te hau, te ʻatuʻatu, te ārairaʻa, te reo o te nūnaʻa, tōna ananahi e te autaeaʻeraʻa. Tōʻu rā pūai tō tātou ia tāvana tahito, tei roto ʻōna i tāʻu tāpura. E au paʻi e, ʻua hōroʻa mai ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa iāʻu, ʻaita paʻi, e ʻere paʻi mai te tahi tāvana nounou ʻōna tōna tiʻaraʻa e haʻapaʻo, haʻapaʻo pohe, ʻaita. Terā te mea tāʻu hiʻoraʻa, e terā te mea e faʻaʻite ra iāʻu, mau tāpaʻo, e nehenehe hoʻi e manuia te hatuaraʻa mātāmua. Nō te mea te hatuaraʻa, te piti o te hatuaraʻa, e mea ʻē roa, mea ʻohipa rahi, mea nūmera porititahia i niʻa i te pārahiraʻa, e te tahi mea, ʻaita e tiʻaturi teie mau faʻanahoraʻa i muri mai, e mau roto i te tau. Mea au e hoa, hōʻē pupu, ʻāfaro maitaʻi rātou, paʻari maitaʻi rātou, tē vai ra te tahi ʻaveiʻa pāpū, e rē te hatuaraʻa mātāmua. E taki tuʻi ō. Tāpura teie ʻaita e ʻū poritita. Torohia e te tāʻatiraʻa nō te hau, i roto ia rātou te mau mata ʻitehia, mai iā Teave Chaumette, Charles Renvoyer, Pure Nena, te rahiraʻa e mau fatu ʻohipa, e mau rave ʻohipa atoʻa rā, nā te hau. E mai Papeʻete, tere roa tātou i Papara, te piti ia o te tāpura o tā tātou e hiʻo mai i teie pō, teie ia tā te tāvini huiraʻatira arataʻihia e Béatrice Le Gaec, te tāpura tāvini te ʻoire nō Papara. E ʻere ʻa tahi nei ʻoia e horo ai i te matahiti 2015 ʻo ʻoia te upoʻo tāpura o Papara, tōʻu fenua, turuhia na e te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Te mau paturaʻa rarahi, te mau tahua heivaraʻa, e te faʻahoʻi faʻahouraʻa mai ia Rātio Papara, tāna ia mau ʻōpuaraʻa, tātarahia mai e Mataihoraʻi. Alors, on me présente plus, hein, c'est Béatrice. Mai ʻĀfaʻaina e moti atu i ʻAtimaono, ʻua mātau maitaʻihia ʻo Béatrice Le Gaec i te taʻata nō terā e terā roa. Tamariʻi haumāua teie, 11 matahiti te pārahiraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Papara, e i tōna reo, ʻua ʻite ʻoia i te tauiraʻa rahi o tōna ʻoire. Hinaʻaro noa e faʻahoʻi ia tātou i muri i tō mātou naʻinaʻiraʻa e paʻari mai, ʻua rau te mau vāhi e nehenehe te mau tamariʻi e te feiā ʻāpī e haere haʻuti. E i terā ra tau atoʻa, ʻua rahi te mau pupu tūʻaro tā te ʻoire e fānaʻo nei. I teie mahana, ʻaita faʻahou terā mau mea, e uiui atu manaʻo ē, e aha paʻi tā te mau tāvana ʻohipa i rave mai na. Nā terā mau mea i tūraʻi faʻahou, i faʻaiho faʻahou iāʻu ē, ʻa tiʻa, ʻa tiʻa, nō te amoraʻa i teie ʻoire tō tātou ʻo Papara. Te haʻamāramarama maitaʻi ia rātou e aha te tumu tā tātou huru. 33 mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire e piti mono, mau tiʻa roa anaʻe teie nō Papara ʻitehia i roto i te faʻaʻapu, te rimaʻī, te oraraʻa faʻaroʻo, te uʻi ʻāpī, te tūʻaro, te oraraʻa tāʻatiraʻa o te ʻoire. E nā teie tupu parau e ʻōpani roa i tā tātou nei ʻapi hororaʻa tāvana, 2026. I te pae o te hiroʻa tumu, i teie poʻipoʻi i te fare pure Conti te tupuraʻa, te ʻōroʻa faʻaararaʻa o te mau riona. ʻŌroʻa faufaʻa roa teie nō te nūnaʻa Tinitō, inaha, taime teie nō te hōroʻa i te mana i teie mau ʻanimara nō te ʻāfaʻi i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa i roto i te mau fare toa nō Tahiti. E mai tā ʻoutou e ʻite atoʻa mai ra i niʻa i te mau hōhoʻa, e mau riona faito ʻāpī anaʻe teie nō teie matahiti. E mai te 17 nō Fepuare, e ō atoʻa tātou i roto ia i te matahiti ʻāpī o te puaʻahorofenua ahi, e ʻia au i te tiaʻi o te fare pure Conti, ʻia tae te matahiti o teie ʻanimara, e manuia ia te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, ʻa tiʻa noa atu ai i te mau faʻanahoraʻa i tārenahia i te ʻāua o te fare Conti, nā te ʻāruʻi tāmāʻaraʻa e ʻiriti i teie ʻōroʻa. Nō reira, hōmā haere roa tātou e fārerei i tō tātou nei pāpaʻi veʻa ʻo Mataʻi Horaʻi, e tae noa atu te peretiteni nō te tāʻatiraʻa Sinitong. Mataʻi Horaʻi, ʻia ora na, hou e teie tāmāʻaraʻa, te tūramaraʻa o te mau mōrī faʻatautau tei ravehia i te mahana Māhara, e aha atu ra ia te tahi pūʻohuraʻa? Nā mua roa, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie nei pō, Jeanne Tinorua. Nā ʻō paʻi te Tinitō i roto hoʻi i teie nei nūnaʻa taina, Sien Kuaila, Kun Hi Fa Choi, te auraʻa, te matahiti ʻāpī a teie nūnaʻa, ʻua haʻamata i te mahana Māhara, nā roto ia i teie mau mōrī tautau, faʻanahoraʻa mātorohia i te rave i te mau matahiti atoʻa e pae faʻanahoraʻa e tāpeʻahia mai rātou i teie aroā Colette. I teie poʻipoʻi nei, i ʻō nei, i Conti nei, ʻua faʻaʻaraʻarahia te mata o te mau riona, e ʻere rā te mau riona tei mātoro i te haere i roto i te mau fare toa, e mau riona ʻāpī nō te faʻaineine, i roto atoʻa rā i terā manaʻo e haʻamaitaʻi i terā mau ʻanimara, hau rātou haʻamata atu ai tō rātou nei tere. I teie pō, te tūʻatiraʻa, nā roto hoʻi i teie nei tāmāʻaraʻa, nō te faʻahanahanaraʻa i teie nei ʻōroʻa, 78 rahiraʻa mau ʻeiramaʻa tei naho. E i te mea ē, ʻua ʻite tāua e mahana teie nō te mau here, ʻua ʻimi atoʻa teie nei tāʻatiraʻa Sinitong, tā tātou e fāriʻi nei tōna peretiteni, i te faʻanaho i te tahi mau arataʻiraʻa, i niʻa iho ā i te mau faʻanahoraʻa o teie nei huiraʻatira. ʻIa ora na i tō tāua nei fārereiraʻa i teie nei pō, Aline. ʻIa ora na. Te uiraʻa mātāmua ia ʻoutou, pae faʻanahoraʻa, tō teie pō, teie hoʻi ia tāmāʻaraʻa, e ʻimiraʻa faufaʻa terā nā ʻoutou? E ʻimiraʻa faufaʻa, e ʻere te ʻimiraʻa faufaʻa, mea te haʻamaha riʻi te mau haʻamāuʻaraʻa. E faʻaʻite te faufaʻa i roto i te ʻāfata haʻamata atu ai te ʻohiparaʻa, ʻaore rā, e faʻaʻoaʻoa i terā mau tāʻatiraʻa e ʻohipa, terā e piti hepetoma. E mea faʻanaʻanatae atoʻa te mau taʻata, te mau mero, tē haere mai tauturu teie mahana, e te mau mahana tē haere mai. Hope teie nei faʻanahoraʻa i teie pō, i reira tāua haʻamata mai ai te 17 nō teie ʻāvaʻe Fepuare, te reira e faʻaarahia ai te mau riona, i ʻō nei te pāpaʻipaʻi mai tei mātorohia, te reira mau. E te reira, e tae mai te parau riona i ʻō nei i teie fare Conti, e tē vai ra paʻi hōʻē tuhaʻa nā rātou, e faʻahanahanahia teie mau parau riona, i reira rātou nehenehe e haere atu ai nā te ara, nā te mau purōmu. Terā, hora 6 i taua mahana ra, hora 9, faʻanahoraʻa ia i tā ʻoutou piha ʻohiparaʻa, e moʻehia nā Sinitong e arataʻi i te mau tāpura ʻohipa, mea huru rahi? Mea huru rahi. Nā mua i ʻō nei te hora 7. Nei, mātou i ʻō nei Sinitong, i ʻō nei hora 7, tae atu e te hora 8 i ʻō hoʻi ia te mea a Sinitong, e Muriso, tē vai ra te faʻanahoraʻa, e te mahana māʻa, non, tāpati, tāpati 22 nō Fepuare, te reira te ʻōroʻa, voilà, te reira te ʻōroʻa rahi roa, nehenehe e parau, e tīaʻi-noa-hia mai nei nā tō tātou mau parau nūnaʻa e haere mai, e te reira, tē vai ra te faʻaʻoaʻoaraʻa, te tāmāʻaraʻa, nehenehe e parau, te mau ʻori, te mau faʻaʻetaʻetaraʻa tino, pauroa te reira. E te 28, terā hoʻi ia taʻahiraʻa. E 28 nō Fepuare, taʻahiraʻa ia nā te mairie ia tātou e taʻahi e haere roa mai nei te fare pure a Conti. Uiraʻa hopeʻa roa nā ʻoe, matahiti maitaʻi, te matahiti o te puaʻahorofenua e ahi? E matahiti maitaʻi, nehenehe parau matahiti maitaʻi, matahiti terā ʻanimara, e mea pūai ʻōna, mea nā tātou rā e tāmarū, e paʻi ʻōna e horo noa mai terā ia e haere haʻapaʻoraʻa ʻore, nā tātou hoʻi e faʻatano maitaʻi e tāpae hoʻi ia tā tātou mau parau ʻōpuaraʻa. Māuruuru maitaʻi Aline, tō tāua fārereiraʻa i te mau haʻapāpūraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai. Terā mai, Shani, i te mau faʻanahoraʻa e tupu atu mai teie pō, haere roa i te 22, mai reira te 24 e te 28 nō te ʻāvaʻe Fepuare, hope roa i te mau faʻanahoraʻa. Mātorohia te faʻanaho i te mau matahiti atoʻa, teie hoʻi ia faʻahanahanaraʻa a te nūnaʻa Taina, te matahiti ʻāpī. Māuruuru maitaʻi Mataiho i te noa atu i tā tāua manihini nō teie nei mau parau ʻāpī e te tārena o te ʻōroʻa matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina. Māuruuru maitaʻi. Hōmā, e te parau poto nā tātou te ʻōpereraʻa rē ia o te taurua FIFO 2026 tei tupu i nā pō nei i te fare Tauhiti Nui. ʻUa haru mai ia te hōhoʻa Maru, tāvirihia mai e Mathilde Zampieri e Elia Merlot i te rē a te feiā mātaʻitaʻi. E faʻahaʻamanaʻoraʻa, hōhoʻa teie i niʻa i te oraraʻa o Miriama, vahine nohoraʻa ʻore nō Papeʻete. ʻĀreʻa te rē rahi o teie taurua, ʻua haere ia i te vahine tāviri hōhoʻa nō Vaihi, Kimberly Basford, nō tāna ia hōhoʻa Before the Moon Falls. E te rē taʻa ʻē a te tōmite hiʻopoʻa nā te hōhoʻa a Emily Iamkam i haru mai i te Perapaio, tei pāpū i te matahiti. ʻUa haʻafaufaʻa teie taurua i te parau ia o te mau fifi tōtiare, fifi taʻere e aru taimareva i roto ia Pātitifā. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i te pae o te tūʻaro, teie matahiti i muri nei, te heiva nui nō Pātitifā i tupu ai i te mahana māʻa nei. Tītauhia te mau māʻona hoe vaʻa e faʻaineine nō te mau tītiʻaraʻa o te pupu māʻitihia, nō te mau haʻutiraʻa nō Pātitifā i te ʻāvaʻe Tiurai i muri nei e tupu ai. Toru mahana i faʻataʻahia nō te mau faʻaineineraʻa, tei pāpū, nā roto te piʻiraʻa, te ʻāmuitahiraʻa, 26 tāne, 26 vahine tei tae mai, te mea ia i faʻahiahia e te peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa, ʻo Riano Tefau. Désiré Teivao tei tāpapa atu i te tītiʻaraʻa mātāmua, tumu parau rā tei haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan. E ʻere atoʻa ʻoia nei nō te peretiteni ʻāmuitahiraʻa vaʻa ʻInitia. Nō te mahana, 26 tāne, 26 vahine hoe vaʻa, tei ʻāmui mai i roto i te faʻaineineraʻa. I roha rāua nā te ahi, e ʻaito teie, e hinaʻarohia e te toru e te maha, ā? Nō terā mea nehenehe rāua e pēpē, nehenehe rāua e maʻihia. Nō te reira e faʻaineine noa hoʻi ʻo muri mai atoʻa. E te tāne atoʻa, ā? Te tāne, ʻōpeʻapeʻa riʻi te mau tāne teie mahana. ʻAita e peʻapeʻa, tē vai ra te 26. Faʻaineinehia te mau māʻona i niʻa i te vaʻa ʻInitia faʻaʻohipahia nō te heiva nui nō Pātitifā, e te mau rēni hoeraʻa. Tē nā ʻō ra ʻo Ilona, e ʻua māuiui ʻē nā rātou i niʻa i te faito vaʻa i roto i te tataʻuraʻa i Toromona. Plus fin. Donc, t'as l'impression de ramer sur ton kayak Rotopol de pêche. E haʻamataraʻa mātou, nā niʻa i teie hoeraʻa vitiviti, ā? E 2 kilometera, e 250 kilometera, ʻaru ʻana parauhia e sprint, ā? Piti mahana i toe faʻahou ra nō te mau faʻaineineraʻa, ʻaita atu e piʻiraʻa te ʻāmuitahiraʻa, ʻia ʻāmui rahi faʻahou ā te feiā hoe vaʻa e ʻia pāutuutu mai te pupu māʻiti a Tahiti, nō te heiva nui nō Pātitifā 2027, nō te haru nā vaʻu fetiʻa i faʻataʻahia nō te tūʻaro o te hoeraʻa vaʻa ʻInitia. E nā te tumu parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Fārerei ā tātou ananahi ʻa pō. ʻIa maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.